Чөркөөххө Былатыан Ойуунскай аатын сүгэр элбэх өҥөнү оҥорор киин былаан быһыытынан 2022 сыл төрдүс кварталыгар киириэхтээх этэ. Күн баччатыгар диэри тутуу көҥдөйө да бүтэ илик. Сайын устата аҕыйах үлэһит уота-күүһэ суохтук үлэлээтэ диэн олохтоохтор санааларын үллэстэллэр. Улуус киинигэр монтажник тэрилтэ лиссиэй дьиэтин тутарыгар тэҥнээтэххэ, бытаан бөҕө буоллаҕа. Быйыл эмиэ үлэҕэ киирбэт үһү диэн сурах бөһүөлэги тилийэ көппүт. Аҕыйах аҕыйахтар. Дьонум ото бу бу былаан быһыытынан ото бу бу түннүгү хаптылар да бүтэллэр ээ быйыл. Бу аҕыйах хонугунан бүтээри сылдьаллар. Оттон иккис этээһин эһиил диэтилэр. У нас материал есть, ну, все хватает, у нас проблема нету, ну, зарплата получим. Почти первый этаж закончил, уже вот начинал перемычка заливать. Ну, скоро на 2 недели уже, может, через 2 недели заканчиваем, уже мало осталось работы. Дьиҥэ, тутуу бырайыага 2020 сыллаахха оҥоһуллан бүппүт уонна Ил Дархан дьаһалынан Саха автономиятын 100 сылыгар, ол эбэтэр 2022 сылга үлэҕэ киириэхтээх этэ. Ото хомойуох иһин отон подрядчик уонна Министерство финансов ыккардыгар договордарыгар сыыһалаах буоланнар биир сылы быһа үлэ тохтотуллан турбута. Барыта арбитражный судка барбыта. Ол кэнниттэн быйыл бу онтулара тохтотуллан быйыл бу подрядчик бүүһүн мөлүйүөнүгэр үлэлии турар, үлэтин түмүктээн эрэр. Бу күннэргэ түмүктүөҕэ, онтон барыта оценка оҥоһуллан улууска бэриллиэхтээх. Онтон саҥаттан дьэ чтениеҕа бу кэлэр сылга үбэ хаччыта көрүллүөхтээхтэн. Бу манна эмиэ Тааттаҕыттан ааспыт сырыга Ил Дархан кэлэн барыытыгар эмиэ бу манна аттыгар тохтотон турардаахпыт. Онон Ил Дархан бэйэтигэр эмиэ Министерство строительства эмиэ хордох биэрбитэ. Бу дьиэни оттон 2024 сылга хайаан да киллэриҥ диэн. Олохтоохтор эмиэ эрэнэ кэтэһэр буоллахпыт дииллэр. Үп-харчы көрүллэ охсон, өр күүппүт ыра санаалара олоххо киирэ охсоругар баҕараллар. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.